Mazzulu di vette. Ma per fà un bellu mazzulu di vette ci vole e trisore, parechje vette secche, dui ghjumellucci di lana di dui culori, un pezzu di fogliu di cartuncellu è una pistola à incolla. Taglia una misura longa di lana. Intorchjala in giru à a carta. Caccia a ballarella di lana. Annoa un antru pezzu di lana parechje volte in u mezu di a balla. Dà una tagliata cù e trisore in a ballarella. Fanne parechje altre cù un antru culore. Oppuru mischiendu i dui. Avà, piglia a pistola à incolla. Appiccica ogni mappachjula annantu à u mazzulu di vette secche. Si mettenu induv'ella pare. Hè bona? Allora avà tocca à tè.